טעג וואס מען ווארט אויפן גאולה און און טוהן צו די זאך, טוהן צו די זאך, די ערשטע זאך איז דאך ווי פלעגט ער זאגן די קלויזנבורגער רב זכרונו לברכה האט געזאגט מען טאר נישט רעדן אין די הארבל אריין, מען דארף שרייען קלאר ס'איז וועגן שנאת חינם, מאכט עפעס א ענין, רעד עס נישט אין די הארבל, שריי עס בקול גדול צו וויסן רבי איד וואס די אייבערשטער ווארט היינט, ביסט א בית המקדש דארף מען אהבת חינם. דא איז געווען א באקאנטע מעשה דא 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 אין געגנט. אין מירער ישיבה געווען א באקאנטער מיט אויסן ווייסט די עולם, אבער ווייסט נישט די עולם ווייסט די צווייטע האלבע פון דא איז געווען די מעשה. דא איז געווען ווען ס'איז געפלויגן די פגזים תשכ ז איז געווען אין מירער חדר אוכל חדר אוכל פון מירער ישיבה איז געווען א מקלט און דארטן איז אריינגעקומען די גאנצע עולם פון דעם געגנט דא פון בית ישראל ס'איז געווען די מקלט די בחורים איז געווען אויסער די פאר הונדערט בחורים איז געווען דארט נאך פון געגנט. און געווען א מורא'דיגע מעשה, ס'איז געפלויגן נאך פגזים, און ווען ס'איז געקומען די הפגה וואס האט זיך בארואיגט, די בחורים זענען ארויפגעגאנגען אויפן דאך, און מ'האט געטראפן דריי גאנצע פגזים, דריי גאנצע פגזים איז געלעגן אויפן דאך, ס'האט זיך נישט צובאמבעט, ס'איז עפעס ניסי ניסים איז נישט צו פארשטיין, נישט צו פארשטיין, עס האט נישט צובאמבעט, די אייבערשטער זאגט, די פגזים וואלט ממוטט געווען די בנין עם כל יושביו. ידוע דער רבי חיים שמואלעוויץ האט דעמאלטס געזאגט, די ערשטע האלבע מסתמא ווייסט דער עולם. רבי חיים שמואלעוויץ האט געהאלטן א שמועס, האט ער געזאגט צו בחורים איר מיינט אוודאי אז ס'איז אייער זכות, אזוי האט ער געזאגט פאר די בחורים, ענק מיינען אוודאי ס'איז אייער זכות, הערט וואס איך זאג אייך, ס'איז נישט אייער זכות, אזוי האט רבי חיים שמואלעוויץ געזאגט פאר די בחורים, וואס איז? האט ער געזאגט ווי נישט ווייט פון אים איז געווען א אידענע וואס איז געווען א עגונה, איר מאן איז געווען א יענער אינגאטש, האט איר אפגעלאזט מיט פינף פיצלעך קינדער דא. דא אין בית ישראל די איבערלאזן פינף פיצלעך קינדער, זיי האבן נישט געהאט קיין ברויט צו עסן, זיי געגאנגען שפאנדזשען טרעפן צימערס אויף צו האבן ברויט צו עסן, זיך געמוטשעט, געפאניקט, האט זיך געווען געפערליך אין גאטש, האט ער אפגעלאזט מיט אזוי, האט רבי חיים שמואלעוויץ געזאגט, ער האט געהערט ווי זי האט געזאגט, ער האט געשריגן רבונו של עולם, דו ווייסט אויב איך רוף אים צו דין תורה, ווייסטו ווער ס'איז גערעכט, דו ווייסט ווער ס'איז גערעכט, ער האט דאך א געפערליכע פארברעכערישקייט געמאכט. איך רוף אים צום משפט ווייסטו ווער ס'איז גערעכט? רבונו של עולם לאמיר מאכן א הסכם איך לאז אפ דעם פעקל לאז אפ פון אונזער פעקל. רבי חיים שלמה האט געשריגן פארן עולם די ווערטער האט נישט געלאזט די פגזים זיך צובאמבען די ווערטער האט נישט געלאזט די מיינט נישט צו אייך האט ער געזאגט פאר די בחורים מען מיינט נישט מיינע העיקר הזכות בחורים לערנערס בני תורה ניין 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 די ווערטער האט נישט געלאזט די פגזים צובאמבען מסתמא ווייסט אזוי אבער כ'ווייס נישט די עולם ווייסט דעם המשך. די אידענע, כ'בין געווען די וואך ביים שיעור, איך וויל נישט זאגן דעם נאמען, שוין מקדים געווען מיטן מאן, וויל איך נישט זאגן דעם, וויל נישט זאגן דעם נאמען. דאס איז א תימן'ע אידענע געווען. זי האט געוואוינט בסוף ימיה אין בני ברק אין רחוב אלפר אין לעבן כולל חזון איש. זי איז אוועק פאר דריי חדשים, זי איז אלט געווען 110 יאר. 110 יאר, איבערגעלאזט קינדער אין כולל חזון איש, א זיבעציגער, א ניינציגער איז געווארן יתומים נעבעך. פארשטייט איר? רבותי אלע א דור וואס כולו יראים ושלימים, נישט סתם ערליכע קינדער אלץ איין אפלאזן א פעקל, איך לאז אפ דעם פעקל לאז דו אויך אפ דעם פעסל, לאמיר מאכן א הסכם. יא. דאס איז נישט איר, דאס איז אירע ווערטער, האט נישט געלאזט די פגזים זיך צובאמבן. איך לאז אפ דעם פעקל לאז דו אפ דעם פעקל. כבר קדמו לר' חיים שמואלעוויץ, איר ווייסט ווי דאס שטייט? ס'איז א ברית מנוחה, ברית מנוחה איז א תלמיד פון רמב"ן, פון ראשונים, א ברית מנוחה איז א ראשון. זאגן די ערשטע בעלזער רב האט געהייסן לערנען דעם ספר, אבער בעלזער רבי איז נישט אראפ די ספר פון טיש. אין ברית מנוחה שטייט אזוי, און אין פרשת משפטים שטייט כי תראה חמור שונאך, רובץ תחת משאו וחדלת מעזוב לו, וואס שטייט דארטן? עזוב תעזוב עמו, וואס הייסט עזוב תעזוב? העלפן, דאס איז עזוב אפלאזן, וואס הייסט אפלאזן? עזוב תעזוב, דארף שטיין וואס איז עזוב תעזוב? זאגט דער תרגום, דער תרגום זאגט אז כי תראה חמור שונאך איז א שונא, זאגט די תורה עזוב תעזוב זאגט דער תרגום משבק תשבוק מה דבליבך עלוי ותפרק עמיה, משבק תשבוק לאז אפ וואס דו האסט אין הארץ אויף אים ותפרק אים העלפן, זאגט דער ברית מנוחה אויף דעם תרגום משבק תשבוק, ס'איז א הסכם וואס דער אייבערשטער מאכט מיטן אידן, משבק דו לאזט אפ דעם פעקל פון יענעם, תשבוק לאז איך אפ דיין פעקל. כביכול. רבותי די טעג נישט אין די ארבל אריין, גוט ארויסשרייען און גוט וויסן, גוט וויסן, משבק תשבק, ס'איז דא א הסכם פון רבונו של עולם מיט א איד, משבק תשבק.